Madre, te entregas a los padecimientos de un dilatado camino. Ya las vejaciones y desprecios, siendo inocente y santo, aún fijas tus ojos de misericordia en mí, que no soy más que miserable y digno de tu eterna abominación. Sí, Señor, yo más que otro alguno, debo llamaros la fuente de todas las misericordias, pues que aún tengo tiempo para pediros perdón y vos me lo queréis conceder. Y Dios mío, yo os le pido con todo mi corazón, con toda mi alma. Me duele de mis inquietudes y delitos, lleno de una dulce confianza en los méritos y padecimientos vuestros, por los que sufrieron vuestros santísimos padres en el penoso viaje de Nazaret hasta Belén. Espero conseguir el perdón que no merezco y la gracia eficaz para hacer una perfecta y santa confesión y seguir una constante vida en vuestro amor, y que consigan después de ella alabaros y bendeciros eternamente en la gloria. Alcance a alabarlo en tu compañía eternamente. Amén. Oración. Oración. Santísima Madre del Verbo Eterno, bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Thank you.
Rodríguez y le brindamos un fuerte, pero fuerte aplauso a ellos. De Ciudad de Carmen, a traernos la oportunidad.